Kuyobuyiselwa. Overturning, overturning, overturning. Bonke bekade beqalekisile bazobona ubusisekile. Overturning, overturning, overturning. Bonke bekade bethe awuzuba nalutho bazobona ugibela imoto enkulu. Overturning, overturning, overturning. Bonke bekade bethi ngemali oyisebenzayo awuzuwakhe umuzi wakini. Overturning, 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 bazalwane. Pastor, yinto nje eloke ivuka. Bengithi themba kuJehova. Sasiphambili sibili. Themba kuJehova. Ngayo yonke ini. Ngakho bese siJoshua le ncwadi yomthetho. Mayingasuki bazalwane. Ngoba leyo ncwadi inani inamandla. Once waqala wayibamba into zakho ziyalunga. I came to overturn impilo yomunye namhlanje. Silinde ubaba useyeza bangcwele, ngiyamuzwa kwelikamoya useyeza bazalwane. Silinde ubaba. Umoya ongcwele is overturning your life. He is overturning your life. Kunale ngelosi ke mama uMkhize yesithathu. Kunale ngelosi yesithathu. Ngicela fase ngizake ikhuphile kancane nje sisi. Konje ubani lo wathi wafaka isandla. Wathi uma sesikhipha saphuma sinochoko. Faka isandla nawe, faka isandla nawe. Faka isandla lapha. Emalini yakho, hayi emasifake engcebeni. Faka emalini. Faka emalini, faka emalini. Khipha isikhwama. Asenze nje bazalwane. Bonke babeke ikhwama phansi. Ashoneni phansi slowly bazalwane. Sithathe imali kaNkulunkulu bazalwane. Sibuyisele kuyena bazalwane. Abayiphethe ngezandla ngicela bayiphakamise izandla zabo. Akekho phela umuntu bangcwele ongena esontweni engayiphethe bazalwane. Amen bazalwane. Then ingelosi yabangcwele, what was wrongly taken from you? The Lord said there are things that belongs to you that ended up in the wrong hands. Kunezinto ezibhilonga kuwe kodwa ezagcina seziwela ezandleni ezirongi. Lezo zinto bazalwane namhlanje ziyabuyiswa ngegama likaJesu. Lezo zinto, if you believe, shout amen bazalwane. Lezo zinto ziyabuyiswa, opportunities bazalwane that were yours abuyela kuwena, position meant for you were headed to another one, izobuyela kuwena ngegama likaJesu.